Shalom. Dihabu amanami dohot inanami asata mulai partang yang tadi bornginon ima borngin pesen paduahon. Marde huria mahita sen buku ende nomor 83 ayat sada dohot ayat 2. Tuhan Yesus Kristus dor warni tondi parbadia na tuno palangi to tanoon. Amen. Balga do holong ni roham diau ale Tuhan. Ai olo doho mamalehon birim manaon sude sahatro dinamate humokop au pardosaon. Hodo situani malim na boluni na jonjong madapoton habangsa parasiani. Mamelehon pangiduan dohot elek-elek mardoan anggut dohot ilu-ilu. Hodo anak ni debata nabadiai nagok hasangapon dohot habadiau. Di patudon hodo tuhami pangoloyon tu amai marhite sude na tinaonmi. Monang doho alani pangoloyon dohot habengetonmu manaon sude na berniti. Gabe si palua ho tu sude jolma akan na porsea na mangoloy ho. Tapuji Tuhan saya buka ende nomor 21 ayat 1 ayat 2.
Tuhan debata amani saluhut para sini rohaon nunga di tetap ho hami bang somon aidang manjua ho mangalehon anak muna sasadai Tuhan Yesus Kristus tu tangan di pardosa asa tononna haleaon dohot siap dibagi roh di hau pinarsila Ale Tuhan, sejalo mahami, asa dohot hami, gabe upan inati naunmu. Ale Tuhan, paluas mahami marningot sudena tinaunmu, dohot hama matem, asa huar sakon hami dosa nami, asa tubuh di hami haporsiaon nasitong, asa marroha holong hami jala satia mangihuton ho, roh di hamatea. Ale Tuhan, sejalo mahami, asa dohot hami gabe upan inati naunmu, asa huboto hami mamuji ho, ala naung tinobusmu hami, marhite mudarmu nabadai, olat neon roh di saleleng-lelengna. Amin, putul mahamu. Marede hita sen buku ende nomor 152 ayat sada. Jolma Kristus dipelehodo aka pangiduatna dohot elek-elekna mardongan anggu bolon dohot ilu-ilu tunatuk paluahon ibana sian hamatean jadi ditangi hoddo ibana gabe malua sian hata hutoni ai ati pe anaki ibana di guru hoddo pangoloyon marhite sian nati naon nai jala dung ripas gabe si horhon haluaon saleleng-lelengna do ibana disude na mangoloi ibana martangiang mahita alea manami para siroha nasumurum debatani hatuan nami hunget hami do di aka arion panonon dohot hama mate ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami pahibul maroha nami jala perbadiai mamikiri sude na tinaun nai patadahon ma tuhami dosa nami asa diarsakon rohanami asa popomi hami hisap-hisap dohot sakap-sakap di rohanami naruai jala asa hupasaut hami lo meni roha nina manobus hami asa martua hami marhite siani rodi saleleng-leleng na sai patau mai di hami marhite Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham. Amin. Marede hita sen bukende nomor 82 ayat sada dot ayat 1 ayat 'Cause
anggur Getsemani. Dungi sahat ma Jesus rabdot nasida tu sada porlak na margoar Getsemani. Jadi di dokma tu akasisiani, hudul mahamu jolo dison saliling au martangiang. Dungi ditogihon masih Petrus dot anak ni Sebedeus na duai. Dungi gabe marsa situtu maibana jala bobonosan. Jadi di dokma tu nasida, masai marsak situtu do rohaku hirana mate do. Dison mahamu dungo rabdot ahu. Dungi laho maibana sautik tu jolo. Dipatapka mabohina tutano martangiang nin nama aleamang namun terbahen salpuhon masih idumonon sianahu alai tahe unang marguru torohaku rohamdo. Dungi mulak maibana wakta sisiana jalan terpodong lunas dari kamu. Jadi di dokma tu si Petrus dan margogo kamu kape nanggo samopas. Dungo mahamu jalan martangiang asa unak kamu gomo tu kamu tina. Ay hibrido niam tobiti alai garido biadai. Marede mahita sen bukende nomor 487 ayat sada rodi ayat 2. Yesus padua halihon martangiang nin nama ale amang moloso terbahen salpuon da ikon huidum saya saut malo monirohap dungi dinaroi bana terpodum sisiani di dapur ai macai dok salibon nasida dungi ditadikon ma lahoma ibana martangiang patudu halihon mando hata onte dungi didapoton masude akasisianna jadi didok matuna sida datan nuna dope modom dohot mararian nunga dapot ikina nuai sahat ma anak ni jolmai tutangan ni pardosa hehe mahamu lao mahita di nunga ro na pasahat tonau alai diboto si Judas parjehe ido inganan nai ai jojodo marpungu dohot akka siseani ia si Judas diarahong ma akka saldaru dohot akka naposoni si tua malim didapoton matusi matat salu sulu palito dohot senjata diboto Yesus do saluhutna nanaeng songgop tu ibana jala ruar ma ibana didok ma tu nasida ise dona jenlanahan muna gabe ninna nasida ma mangalusi ibana Yesus halak Nasaretido ai dohot do si Judas parjehe i jongjong di lambung nasida. Marete mahita sen buke ede nomor 87 ayat 4 rodi ayat 5.
menurut ma nasida martinggangan matutano. Dungi diulakon ma manukun nasida. Isedona niluluhan muna, jadi didok nasida ma. Yesus salak Nasaretido. Dungi nina Yesus ma mengalusi nasida. Nunga hupapua tuhamu ahu doi. Asamolo au dilului hamu, loas malahu akkaon. Ainang do jupang nani dok nai. Dangadong namago hubain agyasada nanilehom mituahu. Alai nunga di pabotohon parcehihian partinadan dinasida. Ai didapot tom ma Yesus didokdo. Yahu umma ibana mai. Ima takkup pamu. Asa pitor didapot tom ma Yesus didokma. Tabi dihoguru laos di umma. Alai nina Yesus mama dok ibana. Martua horotuson anggia, oh Judas pangumaon do HP di baeko pasahaton anak ni jolmai, dungi Roma nasida, dilaluhom ma tangan nasida tu Yesus manakup ibana. Tapuji matuan tamarede mahita sen buku ende nomor 200 ayat 2 rodi ayat 2. Masian akadongan di Yesus mangalaluhon tanganna sitak ma podangna ditapulhon ma tu na poso ni malim sahala dipisikon ma pinggolna jadi hidok Yesus matu nasida pasarung podang mi aena manita podang mago ma baheron ni podang aena sotarbain ahu di roham mangiru sian damang asa dipadiri diau saunari lobi sian 12 loksa suruanna. Alai sungod dia madisi hatanina tarsurati nama dok ikom masa songoni ujuima di dok Yesus tunatoropi kirana dok pakpanamu dohamu hehe marpodang jala merlupuk manaku pau alai namasa dosude naon asa jupang hatani panurirangi dungi ita dikon salut sisionima ibana laho maporos. Tapuji tuata sen buku ende nomor 122 ayat sada rodi ayat 2. Oh
tu adopan ni debata martangiang mahita. Asi maroham diau ale debata kombar tu denggan ni basa. Sai sama akapang losyokku, kobar tu godang ni basa. Lasi tutu maahu buri sian hajadoku. Jala payas maau sian dosaku. Ai nunga huboto aka pangalosyoku. Jala setoktong doson-son di jolokku dosaku. Do pakosabing do au mardosa. Jala najat situtudo di jolom nahula. Ai tungkonar doho di bagasan padohanmu. Pita di bagasan pahmumu. Tongon di bagasan hajato doau tubuh. Jala di bagasan dosa di jakondai nang au. Sitong ni roha di bagasan do tongon lomo ni roham. Atong pabatohon mahabisuhon tu bagasan dohaku. Sai urasi maau sian dosaku marhite-hite sanggul asatung ias au. Sai buri maau hasumasak au sian itak. Sai patu begehon matuau hasonangan dohot las ni roha. Asa marolopolop holi-holi akan naung ginopua. Sai hupupi ma bohim mida akadosaki. Jala se sama aka hajal tukku sude. Amin. Baga-baga ni dibata taringot Tuhan sesado dosata songono dohatani Tuhan Jehovah. Nunga pola hupasisi aka pangalosium songon opun. Jala songon opun manorop aka dosam. Sai bulak maho tuau. Ai au do si paluaho. Hasangapon ma di debata na dikija. Amin. Tapi kema puji-pujian sian kor paru kuat. Marete hita sen buku ende nomor 86 ayat 4 sarori ayat 5. Puji-pujian sian kor paru kuat.
Barita panaonon ni Tuhan Yesus na parjuru. Dungi ditakuk aka soldadu dohot iduk nasida rodi akan aposo di Yahudi ima Yesus jala di ihoti. Jadi di togion ma ibana jumoro tu si Hannas ima simatuan ni si Kayapas si tua di malin di nasa tauni namandok tu akka Yahudi. Tenggana do mate sahala humopkop bangso di huton si Simon Petrus do sisian na sadanari Yesus. Jadi bongot ma ibana rap dohot Yesus tu alaman ni malimi. Alai disukut si tuan ni malimi ma Yesus taringot tu aka sisian nai. Jadi dialusi Yesus ma ibana ninna. Patardo hataki di hatoropan. Natotong doahu mengajari di perguruan nang di bagas corope perpunguan ni saluhut halak Yahudi. Dang adong hu hatahon marsibuni. Buasa hau disukuko nasida nang ubegi hataki ima sukun ay di boto nasida do nahu hatahoni. Dung didok Yesus songoni di pastap sada oppas na jongjong di sima ibana huhu madidok. Songoni pengalusim tu situan ni malin. Dungi nina Yesus ma mangalusi ia nahurang nahudok hajong jokkon nahurangi halayang go nahona do buasa pasta pemuahu. Tapuji tu atas yang buku ende nomor 541 ayat 1 rodi ayat 2. Atani di bata dihita di pertengahan pesen paduahon ima na di enet sen Yesaya 42 ayat 1 rodi ayat sia tajahaba marsikat sore ida ma na posoki na hutogu na hupilit hasudungan ni raku nunga hua peho to dikku tu ibana taria sononna ma uhum tu aka bangso parbigu Dang jojo ibana manang pangeron na suara jaladang patu begehonon na suara na di alam. Arung naung marosahi dang laos ponggol horunon jala subuda marnehet nehedi dang laos itu ponna pembartu hasitongan tarhalasononna uhum. Dang ololoja ibana manang mandate paima di pahot uhum di tanaon jala aka pulo-pulo makalunguton patikna. Songono do hata di bata Jehovah sito palangi dohot na parheba kosot paherba kosa na pa jajar taroon rodi aka suan-suananna na mangalehon hosa tu bangso na maringan di atasna dohot todi di aka na mardalani isi
Au Jehovah naman Joho marhite-hite hati goran jala au manugu tangaku saya ramotaku doho jala noku doho bahen bangso perjanjian bahen panondang di aka parbegu Membuka akamata ni hala nama pitu Parwarhon sian harungan halak na tarhuru Sian bagas hurungan halak na maringan di ha holomon Au do Jehovah ima goarho jaladang lehonoku hasanga pokul tu na asing manang hamuleoku tu aka gana-gana Panuri rangon akana robi idama nungaro jala akana pura ahudo pabuahon tagan somar tubur rupe nungahu patu begeon tuhamu olat nido satna martua ma natu mangion hata di bata jala naum piapsa amin tabigi ma puji-pujian sian kur ama Ebenezer
Kapuji Tuhata, sian buku ende nomor 88 ayat sada roh di ayat 2. Martang yang Mahita. Terpujilah Engkau Tuhan atas segala kebaikan-Mu yang senantiasa melingkupi kami, dan kami ya Tuhan bersyukur atas segala kebaikan-Mu yang melayakkan kami ya Tuhan dalam perkumpulan kami di tengah-tengah persekutuan dalam ibadah Passion yang kedua ini. Terima kasih ya Tuhan atas segala kebaikan-Mu yang mengingatkan kami melalui Roh Kudus-Mu sehingga kami ya Tuhan dapat berkumpul dan mengikuti ibadah Passion sebagai tanda kami ya Tuhan untuk mengingat dan merenungkan perjalanan Tuhan menuju Via Dolorosa yang telah memberikan karya penyelamatan bagi kami lewat anak-Mu Tuhan Yesus Kristus yang telah mati bagi kami ya Tuhan untuk menebus dosa kami. Terima kasih ya Tuhan hingga pada Minggu Passion yang kedua ini Tuhan masih melayakkan kami untuk datang bersekutu dan memuliakan Engkau sambil merenungkan perjalananmu ya Tuhan menuju kayu salib. Kiranya melalui ibadah Passion yang kedua ini sampai esok hari Tuhan boleh memimpin kami dengan Roh Kudus-Mu sehingga kami Tuhan benar-benar menghayati akan pengorbanan-Mu yang telah mati bagi kami, sehingga kami ya Tuhan dapat diubahkan dan belajar dari penderitaan Kristus di tengah-tengah kehidupan kami, bahwa Engkau telah memenangkan kematian dan kami ya Tuhan menang di dalam karya-Mu, sehingga kami sebagai orang-orang percaya beroleh selamat daripada Yesus yang telah menebus dan memberikan jaminan bagi kami anak-anak yang Engkau kasihi. Kiranya ya Tuhan Engkau berkati ibadah kami ini sehingga Tuhan dapat menjadi kemuliaan bagi nama-Mu. Pada malam hari ini ya Tuhan, kami membawakan di dalam doa syafaat kami untuk kami yang boleh datang di dalam gereja ini ya Tuhan. Biarlah Tuhan yang senantiasa memimpin kami di dalam setiap perjalanan kehidupan kami, baik di dalam pekerjaan kami, rumah tangga kami, pelayanan kami, bahkan aktivitas yang kami lakukan Tuhan hingga pada saat ini. Biarlah Tuhan yang menuntun kami dengan Roh Kudus-Mu, sehingga kami ya Tuhan belajar dari Engkau menjadi cerminan di dalam perilaku dan keseharian kami, sehingga kami Tuhan betul-betul menjadi berkat bagi sesama kami dan menunjukkan identitas kami sebagai anak-anak Tuhan yang hidup di dalam kasih-Mu. Kami berdoa ya Bapa,
untuk perjalanan pelayanan di tengah-tengah gereja kami ini. Biarlah Tuhan kiranya Tuhan pimpin dan kiranya juga Tuhan yang menuntun kami, agar kami bersama-sama ya Tuhan bergiat di dalam pelayanan kami, dan bersama-sama ya Tuhan memajukan gereja yang kami cintai ini, sehingga iman kami boleh bertumbuh, kebersamaan kami semakin terpupuk, dan kami ya Tuhan bersama-sama memberikan yang terbaik untuk memajukan pelayanan dan program yang telah kami kerjakan bahkan yang akan berlangsung. Bapa yang Maha Baik, kami juga Tuhan mendoakan untuk peringatan Jumat Agung dan Paskah yang akan kami nantikan dan akan kami laksanakan. Biarlah kiranya Tuhan boleh berlangsung dengan baik. Tuhanlah yang menjauhkan dari segala mara bahaya. Tuhanlah yang melingkupi hati dan pikiran kami seluruh jemaat-Mu, agar kami Tuhan bersama-sama bersekutu di tengah-tengah gereja kami ini untuk membesarkan dan memuliakan nama-Mu. Kami percaya segala niat jahat dan hal-hal yang tidak kami inginkan di tengah-tengah persekutuan kami, bahkan di seluruh umat Kristen yang ada di dunia ini, kiranya Tuhan boleh berkati. Jauhlah dari tindak kejahatan dan orang-orang yang melakukan hal-hal yang tidak baik. Bapa yang Maha Baik, kami juga Tuhan berdoa kepada seluruh jemaat kami yang bila mana Tuhan hingga pada saat ini mereka terbaring lemah karena sakit penyakit, yang menderita di tengah, bahkan dirawat di rumah, bahkan di rumah mereka, di rumah sakit. Tuhanlah kiranya yang memberikan kesembuhan. Tangan pengasihan-Mu lah yang menguatkan mereka. Kiranya Tuhan meneguhkan iman kepercayaan mereka. Kiranya juga Tuhan memberkati seluruh tenaga medis, keluarga, obat-obatan dan makanan. Kiranya itu Tuhan menjadi sumber kesembuhan bagi mereka. Kami berdoa bila mana Tuhan jemaat kami di dalam pergumulan, di dalam penderitaan yang mereka alami. Jaga dan sertailah mereka Tuhan. Hikmat yang daripada Tuhanlah yang menerangi hati dan pikiran mereka, sehingga mereka percaya akan kuasa Tuhan dan bergantung terhadap Engkau ya Tuhan. Dan kami percaya Engkau akan memberikan jalan keluar. Kami berdoa ya Bapa untuk bangsa dan negara kami. Berkatilah pimpinan kami, biarlah hikmat yang daripada Tuhan yang menaungi hati dan pikiran mereka, sehingga mereka Tuhan dapat memimpin bangsa kami ini dengan baik. Di tengah-tengah hal-hal yang boleh terjadi di negara kami ini, di perekonomian yang semakin sulit, di isu-isu politik yang sedang terjadi, kami percaya bila mana Roh Kudus-Mu yang memimpin mereka, mereka akan bekerja dengan tanggung jawab dan dapat memberikan kesejahteraan di tengah-tengah bangsa dan negara kami ini. Kami berdoa ya Bapa untuk pimpinan gereja kami. Berkatilah pimpinan gereja dan seluruh pelayan yang boleh melayani di tengah-tengah gereja HKBP. Di dalam pelayanannya kiranya nama-Mu semakin dimuliakan. Kiranya pimpinan kami dan seluruh para pelayan boleh menyuarakan suara kenabian di tengah-tengah gereja, bahkan di tengah-tengah bangsa kami ini, sehingga nama-Mu Tuhan semakin dimuliakan. Kami juga Tuhan tidak lupa berdoa untuk program kesehatan di tahun kesehatan ini yang sedang berjalan dan bahkan akan kami kerjakan. Berkatilah seluruh panitia yang telah dilantik bahkan yang telah bekerja. Berkatilah seluruh para halado dan seluruh jemaat. Biarlah kami Tuhan sehati dan sepikir di dalam Engkau, agar kami Tuhan bersama-sama melakukan apa yang terbaik di tengah-tengah gereja kami ini. Kami juga tidak lupa berdoa untuk kami para halado. Biarlah Tuhan yang memberikan hikmat dan kebijaksanaan kepada kami, terlebih kepada pimpinan jemaat kami Tuhan, Amang Pendeta Resort, Amang Simamora, Pendeta Fungsional. Biarlah Tuhan yang memberikan hikmat dan kebijaksanaan, sehingga Tuhan kami dapat memberikan pelayanan yang terbaik di tengah-tengah gereja kami ini, dan beliau dapat memimpin di tengah-tengah Resort Sulawesi Selatan ini. Bapa yang Maha Baik, sebentar kami akan mendengarkan firman-Mu yang menjadi renungan bagi kami di ibadah Passion yang kedua ini. Kiranya firman-Mu Tuhan dapat kami mengerti dan Roh Kudus-Mu yang mengajari kami, sehingga Tuhan kami dapat melakukannya. Berkati Tuhan Amang Pendeta kami yang akan menyampaikannya. Kuasa daripada Roh Kudus-Mu lah yang menaungi beliau, sehingga dengan kuasa-Mu beliau dapat menyampaikannya kepada kami dan menjadi kabar sukacita bagi kami yang akan kami bawa pulang dan kami lakukan di dalam kehidupan kami masing-masing. Terima kasih Bapa yang Maha Baik. Kami serahkan hidup kami di sepanjang malam ini hanya ke dalam tangan pengasihan-Mu.
Dan ingatkanlah kami Tuhan esok hari di Minggu Pasion yang kedua, agar kami bersungguh-sungguh dan tetap mengikuti ibadah ini sebagai penghayatan kami, mengingat Yesus yang telah mati bagi kami, sehingga kami Tuhan bersuka cita sampai kami memasuki Jumat Agung dalam bersyukur atas karya penyelamatanmu yang mati bagi kami di kayu salib. Terima kasih Bapa yang Maha Baik. Inilah doa kami. Di dalam nama Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Tapuji batu hata, mari debahita set buku ende nomor 440 sia ayat sada rodi ayat 2. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti hati-hati dohok pikiranmu nabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Orasma dihita saluhutna dia memanami doho inanami di pasiot tanah padua honon ujahok kami mahatani Tuhata dihita imasian pesalmen 26 ujau kami sian ayat sada sahak rodi ayat 10 sada. Pesalmen 26 ayat sada sahak tu 10 sada. Songonom mahatani Tuhata tapayu ihu mak. Tangiang sian si David. Sai paeleng mapinggolmu ale Jehovah alu siau. Ay nadangol jalana pogos doau. Saya ramoti ma rohaku ai hasiat doau sayu urupi ma naposom namarhapo satu ho ale debataku asi maroham diau ale Tuhan ai sai tuhodo au jauh-jauh manipat ari sai palas ma rohani naposomon ai hodo ale Tuhan dihalunguton rohaku ai anggo ho ale Tuhan perdenggan basa jala
marpamuati roham mida godang ni situtudo asini roham di sude akka nama Jauho sai tangi maho ale Jehovah tangyakon jala parate-atehon suara ni anggukon di ari hagugotaki hodo hujou ai sai alusammu doau dang adong tudoson ho di tonga-tonga ni akka debata ale Tuhan jala dang adong tudoson akka pabahenami rodo sogot sude parbegu akka natinongos mi marsobba tujolom ale Tuhan jala pasangapok goarmu ay tibul doho jala mabahen akka halongangan sa sadahodo debata saya jarhom matuau ale Jehovah dalammu asa marpangalaho ahu di bagasan hasitongami sai pasada ma rohaku makabiari goarmu ima sahat ni hatani tu hatta di hita dia makamangdo taminang molo tapayu ihu nakaningan berita ni si taono ni Tuhan Yesus di pasyot tanah padua honon adong ma piga-piga hal na boy putih hota nagabe parsiajaran na arga di hita molo tapayu ihu nakaning songod dia do si taono ni Tuhan Yesusi na parjolo sahali ima di namartangi ang Tuhan Yesus di Getsemane adorang so ditakut imana martangiang Tuhan Yesus dina marsa imana alan si taono neneng masa tu ibana alay mga lualu may mana tu debata tu ama na manongos imana asa tung dipalu atau dina asa tung malua imana alay dido imana do takas di si taonon nei dina martangiang imana dang sakap na alay sakap ni namar suru imana ma natulus napadua homuseng nataida di pardalanan di parningotat di si taonon ni Tuhani taido nakanin di si adong ketenangan ni Tuhan Yesus mangadopi si taonon na macetenang do imana mangadopi si taonon nai nangpe nung ngadok si taonon na adong di jolo nai ale tok tongdo lambok yang go hatana sikap yang tenang menghadapi penderitaan yang akan dihadapinya. Mula taida nakanin di si Judas nama ceheo Tuhan Yesus songod dia pangumau ni si Judas tu Tuhani sugari hitara pohado terbaik kita do boy majalo umma ni nama ceheo kita tetapi itu Tuhan mau juga tetap menerimanya songoni nang nakaning adong sahalak si ihut toni mana nama nita podang yang gohajol maura alani suguni rohatta boido tasita podang alani nunga macai borat pakilalata alaidang songoni Tuhan Yesus songoni nang nakaning nadaida museng ditiki di pastap Tuhan Yesus ay buasa di pastap hoau ido yang go alus ni Tuhani dia mo kamang do taminang songoni manang nanang diajar hon ni parpesalmen nang tajahan nakaning di bagasan 20 tahun dina masa hasusaad di ibana dina adong akan najukat mabahen porsuk ngoluna susah ngoluna songod dia Tuhan Yesus mengadopi si taonon doho parpesalmet di son laho mengadopi pakukilon na idot tama adong madisi songon hadomuan na asa gabi sada pangajariyo de dihita dihamu akamang dot taminang di bagasat tikion sian pardalanan ni si taonon ni Tuhan Yesus di pasyon na padua honon dohot pesalmen nang tajahaon adong masada pangajariyo dihita bohado uju masa hamaoloni uju masa na porsuki uju masa parukilodi di tonga-tonga ningulut dia masih patu pauta songod dia mahita
na parjolo takasma taida songot Tuhan Yesus na martangyangi. Mengadopi si taonon songoni nang parpesalme di son na martangyangi mana di tonga-tonga ni parsorion na. Garu Tuhan Yesus martangyang balam hitaon. Tuhan Yesus si ay mana do di bata. Alay martangyang de mana tu na marsuru ibana balam mahitaon so isi hita. Daturanna lam bumugo ma tangyang ta disiroha mauloni hasusaani di tonga-tonga ni ngulut taon. Taida manakaning dia do tangyang ni parpesalmeni. Molo didok nakaning dia sada tangyang ni si David ninna. Tangyang ni si Daud. Aha do na di tangyang konimana na parjolo di hati dak konimana do di bagasa tangyang ngai danga dong tudoson ni debata. Hanya Tuhan satu-satunya Allah. Tidak ada Allah yang lain. Jala di hati dak konimana do nasai tangi do debata di tangyang. Tuhan pasti dengar setiap doa yang disampaikan, yang dipanjatkan kepadanya. Ido di hati dakoni mana ditikilah homar tangyang. Ketika dia membawa dirinya di dalam doa, ada dua hal yang dia pegang. Bahwa hanya ada satu Tuhan. Dan Tuhan itu mendengar dan pasti akan mendengar setiap doa. Ikonido panidangyo ni haporsiota dinala homar tangyang. Namar tangyak kita tu debata nasi tonggo. Kita berdoa kepada Allah yang benar dan Allah satu-satunya. Dan juga Allah yang satu-satunya itu yang kita sembah yang benar itu hanya Dia dan pasti akan mendengarkan doa kita. Dia matang yang ni parpesalmeni. Dia ayat 10 sada taida manakanin disi. Mulut apa ida disi di ayat 10 sada adong ma dua pangidoan nama cai porlu neneng si pahusor-husorot tadi si na perjolo di dokma sai ajar homma tuau ale Jehovah dalammu asa marpangalaho ahu di bagasan asik tongan. Saya ajar hot tuau ale Jehovah nina. Ajarlah kepadaku jalanmu. Nata pangido siat debata imah habisuhon. Dipatau hita mengadopi si taonon obar tu sakap ni dibata. Kita dimampukan oleh Tuhan menjalani penderitaan sesuai dengan kehendak Tuhan. Tuhan yang akan memberikan jalan dan itulah yang kita doakan supaya Tuhan tunjukkan jalan kepada kita ketika kita menghadapi berbagai pergumulan. Ai molo tapangido gogo boh bisu siat debata ikoningotot tama bahwa memang danggabe tapangasahon gogota. Kita tidak mengandalkan pikiran kita tidak mengandalkan kekuatan kita mau mengandalkan petunjuk daripada Tuhan. Ido makana molo tadek nekaning molo ditangyang Tuhan Yesus di do aidang sakap puna saut alai sakap moma jala ido tangyang tak. Bukan pikiran kita, bukan kekuatan kita, tetapi ada jalan Tuhan yang akan ditunjukkan kepada kita untuk menghadapi berbagai pergumulan di tengah-tengah hidup kita. Jala ido nariko di bagasan tangyang ta uju masa di hita si taonon. Asa memang sotong sanga digohi si boli si roha doho pikirat tai. Ala ikot taluas do haguko oni di bata. Napa tuduh dalat di hita. Jangan sampai iblis yang mencari jalan keluar di dalam permasalahan hidup kita. Jangan sampai iblis yang menentukan arah kita untuk menyelesaikan masalah, tetapi biar Tuhan yang menyelesaikannya. Asa dalam ni debata, sakap ni debata, idonata lului. Asa ditogu hita mamindlik dalam nasi tong, nasi nakapan ni debata. Asa unang songo padohan na jok tabege hamuak kamang dot taminang sudah jatuh tertimpa tangga nina, tertimpa tangga lagi nina, sudah jatuh tertimpa tangga ngaroha susaani ay boydo ala somar bisuk kita laho mangadopi si taonon ala somar bisuk kita mangadopi paru kiloni boydo alani masalah na sa daon gabe ala salah mabuah haputusak kita
salah mengalahkah kita, salah mabahen tindakan kita gabi muncul, aka masalah nai baru. Lima warna sudah jatuh, tertimpa tangga lagi. Sotung songoni hita mengadopi si taonon, sotung songoni hita mengadopi paruh kilo ni, alani do porludo songotang yang ni parpesal medison, ale jauh bapak tu dua dia udah lamuninna, tunjukkan jalanmu Tuhan. Jala ido tang yang ni Tuhan Yesus lah mengadopi si taonon na, dang sakapu sakak muma nasau. Maka jangan kita salah ambil tindakan, jangan kita salah langkah, salah mengambil keputusan ketika kita berhadapan dengan pergumulan. Jangan kita sudah jatuh tertimpa tangga lagi. Alani takasma martangia kita tu Tuhan, mengido kita meminta petunjuk jalan dari Tuhan. Mana Tuhan jalan yang terbaik yang akan kujalani? Mana Tuhan jalan yang terbaik ketika ada masalah ini datang kepadaku, supaya aku jangan salah melangkah, aku tidak salah ambil keputusan, aku tidak salah melakukan sesuatu padahal itu tidak benar dan tidak baik, tidak berkenan kepada Tuhan. Imarikokna hita martangiang disi mengadopi si taonon. Napa dua hon didok manakaning museng disi di ayat 10 sada hidope. Saipasada marohaku maka biari goarmu nina. Saipasada marohaku molo di hata Indonesia di dok madisi menetapkan hati, membulatkan hati. Holat debatado sesada debatado si habiara. Menetapkan hati, membulatkan tekad bahwa hanya Tuhan satu-satunya, tidak ada yang lain. Asa sianom majupang di hita hada meon. Ada ketenangan menjalani pergumulan, permasalahan di tengah-tengah hidup kita. Ada kedamaian, ada ketenangan. Hidup mana molo di si Jakobus sada ayat 8 di dok, ay halak nomor 2 roha, ay gaor doi saluhut akadalan nanina. Halak nomor 2 roha. Negabi gaor do dalan nei. Hidup nomor tangyang parpesal medison pasada rohaku ninna. Olak kodo dewata, olak kodo si habiaran. Tidak ada yang lain. Ikonido natahanguluhon. Mulu sadaro hatta makaporsiai pangurupio ne dibata. Mulu sadaro hatta laho makaporsiai dibata, tentu tidak ada lagi khawatir, tidak ada lagi takutan, dan adong begamang hita mangalu manadalani si dalanata, kita pasti akan tetap tenang. Seperti yang Tuhan Yesus jalani di situ, dia tetap tenang. Sekalipun itu adalah penderitaan yang berat yang akan dia lalui, tetapi Yesus tenang. Dia ditampar, kok kenapa kamu tampar aku? Ketika Judas memeluknya, menciumnya, apa arti ciuman mini Judas? Dia tetap tenang. Ikosong dito nang kita mengadopi si taonon paru kilon na masa di tonga-tonga ni nguluta, kita harus bisa tenang di dalam menghadapi segala sesuatunya. Kenapa? Karena kita percaya bahwa yang kita takuti hanyalah Tuhan, tidak ada yang lain. Kalau hanya satu-satunya yang kita takuti adalah Tuhan, maka apapun masalah pergumulan, kita pasti akan diberikan Tuhan kedamaian, ketenangan di dalam menghadapi segala sesuatunya. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat tema Tuhan di bata Jehovah, di asidohot holong ni roham, di pasion na padua honon, di marningot hami Tuhan, di sitaonommu. Kumokop hami jolma pardosa. Boy Tuhan, halungot tok kami upahusor-husor hami di bagasan rohanami. Asa tungboy Tuhan, marhitei lam balga haporsion nami tuho Tuhan, lam marparbuy haporsion nami. Sasada hodo Tuhan di bata nahu haposi hami, nahu haporsi hami di tonga-tonga ningulu namion. Tu do pangurupi ommu di hami Tuhan, uju gale hami, uju marsak kami, uju di sitaonok kami Tuhan. Porsea do hami Tuhan, martinangi doho Tuhan di tangyang nami, martinangi doho Tuhan di sude akka anggu-anggu nami. Asimaroham Tuhan, pargugoy hami Tuhan, papos rohanami makirim tuho Tuhan,
na malua do ganuk jolma na marhaposa Tuho Tuhan. Na totong sa jauh-jauh Tuho Tuhan. Jala ido hami Tuhan. Asiro ham, pargugoy hami laho makanguluhon hatamon. Ibagasat tikyo Tuhan. Nunga rohami tuado pamu. Boy hami Tuhan marbinege songod dia Tuhan si taonomo. Lam ajari hami pargogoy hami Tuhan. Lam patau hami Tuhan. Laho boy hami Tuhan. Lam denggan marhapor siaon marparange hok bartulomo ni rohami. Atong sahat di homa hami Tuhan. Di bagasan Kristus Yesus martangyak kami Tuho. Amin. Mari dehita sian edde nomor 183 las disoma tapasaha peliata. Mari de mahita. Ale di bata amanami na di banua gijang kodo harorwan ni saluhu sileho-leho na denggan doho nasa ulibasa namol diutus upasahat hami masian na nileho mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na husus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa uparasya kami pilihanon patibulhon harajom mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohan nami marhite-hite tol dim asalam hutadahami godang ni sileo-leo mitu hami asalam gir-gir hami madok mauliate Tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amen rak mahita mangidoho di tangiang ale amanami ale amanami na di banua gijang say pinurbadia magwarmu say roma harajaumu say sau malomo neroham di banua tongosongo na di banua gijang leho matuhami sadarun hangulua siapa hari say sama dosa nami songat panasa nami dosa ni dongan na mardosa Tuhami unang hami togyo tu pangucunan palua mahami sian pangago ay korona puna harajaon dohot rodi hasangapon saliling-liling amin asin ni rohani Tuhan Yesus Kristus dohot holong ni rohani debata ama dohot para sauran nito di perbadia ma nama dongani hamu saluhutna Amen.
pasyon madihita. Ya, dia mau manami doho inanami las buah-buah od dihita marsogot tapatupa ipatupa huriat dope pasyon napatuluhon tetap masuk kita pukul 7 borngin. Oh lihat